O'n i roed yn ei gwaith gofal cyn dŵad i antur a na i beth sbio nôl dwi'n really enjoyo beth dwi'n gwneud dyddiau yma. A di'r Gymraeg yn bwysig yn dy rôl di? Yndi, mae'n bwysig i ni fel staff a hefyd i ni golion I suppose achos mae'n haws iddyn nhw siarad efo ni mewn iaith cyntaf nhw a mae'n iaith cyntaf i ni hefyd. Pan dwi'n siarad Saesneg, dwi'n jyst yn methu cael y geiriau allan. Dwi'n bach o Wenglish na'i gyfadda, ond mae siarad Saesneg, dydy o'n dod yn haws. Mae'r Gymraeg yn holl bwysig yn rôl i yn bob rhan ohono fo, rhan cyfathrebu efo yr unigolion, staff, yn waith dwi'n rhaid allan yn y llanol hefyd. Bob dim da ni'n greu yn iaith Gymraeg gyntaf a wedyn y Saesneg efo ni. Dyma Dymich ar ADI a dwi'n ceibyn y llun a dim off. Dim yn y twyth oer ond mae hael wneud o hyd boed, so I licio bod allan. Dyma pam dwi'n licio Tracy gymaint ydy, cos mae step mam gorau i fi yn caffi. Bwyd da, ie. Bo tro mae ei bwyd da i fi, dwi'n deud, ti'n eich ar y cant am y bwyd. Llyr dwi. A lle ti'n byw llyr? Llallwn ni. Be ti'n gallu siarad Saesneg? Na dw. Dwi'n gallu siarad Saesneg na dw, cos ond y Cymraeg. Ti'n licio siarad Cymraeg? Yndw tad. Di'n bwysig i chdi? Yndi, dwi'n licio siarad y Cymraeg hefyd bob tro ddo de. Rhywbeth arall ydy de, Cymraeg ydy dwi'n mynd dyma fi. Paid a bod ofyn, ac o fod galon, paid a fod ofyn. A wedyn, so dwi'n siŵr hwnna de, Michael Bublé feeling good de, I am feeling good.